كان النبي صلى الله عليه وسلم, вара пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, إذا دخل الخلاء قال, ша аравоьдуш йолу меттиг, ша цига воьдучу хенахь цо олура: اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. ХӀай сан, хӀара доӀа дар суннат ду. Ӏамадан деза. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث аьлла доӀа Ӏамадан ду. ХӀун бохург ду? اللهم, хӀай сан Дела, إني أعوذ بك, со хьоьца ларло-кх. Хьоьга со ларвар доьху ас бохург ду иза. من الخبث والخبائث. Хубус хӀун ю? Оха лахахь кхо билгалдо иза. ШайтӀанаш тера, боьрша шайтӀанашех а ларло со хьоьга. والخبائث, теша шайтӀанашех а ларло со хьоьга. ШайтӀанаш, жинаш тайп-тайпана ду-кх шайтӀанаш, боьрша а хуьлу, те а хуьлу. Оцу шинне агӀора хьоьца ларло со аьлла доӀа дийр ду. ДикагӀа дерг Ӏарбойн маттахь Ӏамча дикагӀа дерг ду. ХӀара доӀа ша ма-дарра Ӏамадар: اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث аьлла. И Ӏамадан аьтто бац нохчийн маттахь: я АллахӀ, со хьоьца, аса хьоьга со ларвар доьху-кх шайтӀанашех, боьрша а, те а, массо а шайтӀанашех ларвар доьху аьлла, тӀаккха неӀ хьаиллина чоьхьа вер ву иза. Чоьхьа волчу хенахь аьрру уккаг буй, иза хьалха боккхуш чоьхьа волу хьо, Ӏелана жайнаш чу хьахдо иза. Ара волчу хенахь аьтту ког хьалха а боккхуш. كان النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар вара-кх, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, إذا خرج من الغائط قال, ша ара вахана, ша аравоьдучу меттера ара волчу хенахь цо олура-кх: غفرانك аьлла. غفرانك бохург ду кхузахь аьлла лууш дерг: я АллахӀ, гечдехьа суна аьлла. Ӏарбойн маттахь аьлча غفرانك эр ду ахь, ара волуш и ца хаахь, нохчийн маттахь эр ду ахь, хӀай сан Дела, гечдехьа суна аьлла.